Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Wah, berarti masih punya harapan gua untuk meminang Munara dengan bismillah. Wadidaw, lanjut lagi ah. Yur, sayur. Kiu kiu. Permisi bang. Iya, Pomun, silakan. Lah, itu siapa kem? Lewat, lu kenal? Kenal lah, itu kan nyanyi Bang Toing. Dia baru pulang umroh, Il. Lah, kok gue baru tahu ya? Kok beda ya mukanya? Banyak kayak bidadari. Anaknya kayak boneka santet. Toing anak pungut, Il, bukan anak kandung. Makanya beda cetakannya. Ada, jadi pengen kawin lagi gua kalau ngeliat yang begitu. Kawin mulu lu, pikiran lu. Daripada lu depo mulu, kayak kawin-kawin. Iya, Il, kerjaan kita kan udah kelar nih di sini. Terus lu mau pulang apa gimana? Gue nyari kontrakan di sini aja, Kem. Kayaknya betah gue di sini. Kali aja di sini bisa kawin lagi gua. Gimana kalau lu ngontrak bareng sama gua? Ntar gue yang disuruh bayar kontrakan mulu lagi. Patungan Il, gue 200, lu gope. Buset dah, bukan patungan itu namanya. Mending gue yang bayarin semua sekalian. Terus makan gue yang nanggung, lu tinggal tidur doang. Lah, itu bagus itu. Bener-bener agak punya muka lo, Kem. Dienakin, keenakan. Au ah, baperan banget lu, Il. Bercanda gua. Lu ada duit cepet apa itu, Il? Buat apaan lu? Buat depo lagi? Kagak, Il. Gue buat beli rokok sama kopi doang ini. Lu kan tahu gajian gue di TF semua ke kampung. Jadi kagak megang duit gua. Nih cepet nih. Sekalian gue nitip rokok Samtek ya. Oke siap. Tungguin bentaran ya. Ya, setelah gue ngeliat mau naruh, berasa jadi muda lagi gua. Enak kali ya kalau punya bini dua. Hahaha. Nyak, hari-hari ini Nyak ngerasain aneh-aneh kagak sih? Aneh kenapa, Ing? Nya biasa-biasa aja. Dari Pak RT, Bang Maung, Pak Ustad, jadi sering banget kesini pasnya pulang. Mungkin dia mau silaturahmi kali, Ing. Yalah, beda. Orang silaturahmi sama orang ada maunya. Kayaknya sih dia pada demen sama Nyak. Dari dulu juga Nyak banyak yang demenin. Emang Nyak kagak mau punya suami lagi gitu? Biar masa tuanya bisa bahagia. Buat sekarang, Nyak belum pengen, Ing. Nyak mau fokus sama kebahagiaan lu dulu sampai lu nikah. Tapi kalau Allah udah ngasih jodoh ya apa boleh buat, Nyak terima. Kalau emangnya belum mau, kasih penjelasan dong sama Pak Ustadz, Pak RT, Bang Maung, biar dia nggak ngejar-ngejarnya lagi. Kesian kalau dia berharap sama yang nggak pasti. Ya udah gini aja, lu panggil Pak RT, Pak Ustadz, sama Bang Maung, suruh kesini biar Nyak kasih tahu dia pada. Nah kalau begitu kan enak. Ya udah, Toing panggilin sekarang deh, biar cepat selesai. Sepi amat ini ya. Udah siang yang ngisi baru 2-3 orang. Sabar, Mang. Namanya masih baru, Mang. Ntar juga kalau semua udah pada tahu, auto ngisi air di sini, Mang. Iya juga sih. Ayo main catur sembari nunggu pelanggan. Wah, punya nyali lu, Mang. Lawan gua main catur. Buset, songong banget ini dia kecil-kecil. Lu harusnya bersyukur, Meng, bisa lawan gua nih, si Raja Kuncung. Bret, gua kagak mau main sama lu, Mang. Kalau lu belum pernah ngalahin Mang Goden. Ya, apa urusannya sama Mang Goden? Udah, pokoknya kalau lu bisa ngalahin Mang Goden, baru dah gua mau main catur sama lu. Buset, ya udah, lu maunya main apaan? Permisi, Bang. Kalau ngisi di sini bisa dianterin gak ke rumah? Lah, mereneng. Baru sampai rumah, sampai ke pelaminan juga abang anterin. Wah. Awas, Neng, kena modus bapak-bapak. Garing. Ih, bisa aja, Bang. Ya udah, saya tunggu di rumah ya, Bang. Oke, siap. Mana, Mang, galonnya? Lah, lu mau ngapain? Nganterin galon lah. Kan tadi lu udah, Mang. Sekarang gantian giliran gua. Udah bagian gua aja, Meng, yang nganterin. Kagak ngapa-ngapa udah, gue capek kali ini mah. Bisa bener dah alasannya. Kalau tadi laki-laki yang isi galon mah beda cerita ini mah. Ya ilah, ngomong mulu lu. Kayak keselak periwitan satpam. Wah, udah santai-santai aja lu di sini. Au ah. Ya udah sono merat lu. Tapi kalau ada uang tipsnya kasih gue ya. Itu kan jatah gue seharusnya. Gampang itu mah. Pokoknya lu tau aja ngopi aja. Assalamualaikum, Tan. Waalaikumsalam. Ada apa color anakku? Maksudnya ada apa Natoing? Disuruh ke rumah sama Nya, Tan. Katanya ada yang mau diomongin. Alhamdulillah. Apakah benar begitu? Iya benar, Tan. Ya udah saya lanjut lagi ya. Alhamdulillah. Sepertinya Demunaru sudah sadar bahwa saya adalah jodoh yang dikirim Tuhan untuk dia. Saya harus cepat-cepat. Sungguh bahagia. Assalamualaikum, RT. Waalaikumsalam. Natoing, ada apa kesini? PRT disuruh ke rumah menyak. Apa? Coba katakan sekali lagi. PRT disuruh ke rumah menyak. Ada yang mau diomongin menyak. Alhamdulillah, perjuangan saya selama ini tidak sia-sia. Ya udah ditunggu di rumah ya, PRT. Baik-baik. Ternyata Demunaro memang suka juga sama saya. Dari awal aku sudah feeling kalau Demunaro menyimpan cinta juga untuk saya. I'm coming Demunaro. Bang Maung. Bah, ada Natoing rupanya. Baru saja aku mau ke rumahmu membawakan makanan khas Medan. Bang Maung disuruh ke rumah menyak. Alamak, yang benar kau. Iya bener Bang, Nya mau ngomong sesuatu. Ya udah ditunggu di rumah Bang. Ternyata dugaanku benar. Demunaro jatuh cinta kepadaku sejak pandangan pertama. Jodoh memang tidak kemana dan tidak akan kemana-mana. Akhirnya selesai juga masa-masa jombloku. Munaro, Bang Maung datang. Prepet prepet prepet. Loh, kok ada Pak Ustadz? Seharusnya saya yang bertanya, kenapa ada PRT? Loh, saya kan kesini atas undangan Demunaro. Soalnya dia ingin menerima saya sebagai suaminya. Saya juga kesini atas undangan Demunaro, karena dia sudah menyadari kalau saya adalah jodoh yang dititipkan oleh Tuhan untuk Demunaro. Nggak mungkin lah, saya yang pantas dengan Demunaro. Alamak, kalian mengapa ada di sini? Cepat pergi sana. Saya mau membicarakan soal pernikahan saya dengan Demunaro. Terima saja kekalahan kalian. Loh, nggak bisa. Saya yang disuruh ke sini sama Demunaro. Saya juga disuruh ke sini oleh Demunaro. Bah, kalian jangan mengarang-mengarang cerita seperti anak SD. Jelas-jelas saya yang disuruh kemari. Nah, udah pada kumpul nih. Udah Nyak, cepetan ngomongin Nyak. Jadi begini bapak-bapak sekalian, sengaja saya kumpulin kalian di sini. Saya mau berbicara sesuatu. Alamak, jangan-jangan Munaro akan memilih satu di antara kita. Kalau gitu, pilih saya. Mau, si Raja Minyak dari Medan. Saya pastikan kita hidup akan bahagia. Kalau gitu, pilih saya saja. Karena hidup Demunaro akan terjamin dengan dana bansos. Pilih saya saja, karena saya akan mengajarkan Demunaro soal agama. Karena ilmu agama sangat penting untuk kehidupan kita. Bukan begitu bapak-bapak. Saya mau berbicara kalau untuk sekarang ini saya belum siap punya suami. Saya mau fokus sama kebahagiaan anak saya, Toing. Mendingan bapak-bapak cari wanita lain aja yang lebih baik dari saya. Nah, mulai sekarang bapak-bapak nggak usah repot-repot ke rumah saya ya. Bapak macem-macem. Saya mohon dengan amat sangat. Alamak, berarti dugaanku salah. Terus gimana dengan cintaku untukmu Demunaro? Kita kan masih bisa jadi teman. Temanku sudah banyak. Yang aku butuhkan teman hidup untuk selamanya. Untuk saat ini saya belum mau punya suami Bang Maung. Sudah. Apapun keputusan Demunaro, saya akan terima. Karena cinta memang tidak bisa dipaksa. Kalau dipaksa, tidak akan bertahan lama dan tidak akan bahagia. Makasih Pak Ustadz udah ngertiin saya. Iya, sama-sama. Alam Ajang, dia pingsan. Menyusahkan saya. Di dunia saja kau sudah menyusahkan, apalagi di akhirat kau bah. Maka dari itu, jangan pernah berlebihan berharap kepada manusia, karena kita akan kecewa. Berharaplah pada Yang Maha Kuasa, maka kita akan bahagia selamanya.